aga head , head peale jäi veel . tähelepanu , kõigil numbrid , piletid pihku . ja siin ta on . see oleks nüüd täna juba olnud nüüd . on väga tuttav . ei ole olnud , aga millegipärast seitsmekümnes on juba mitmes kord . nii et seitsmekümnendatest see viimane . kellel on seitsmekümnendatest see viimane seitsmekümnes ? palju õnne naistele ! nautige ! hurraa ! Ei ole . ei , ära hakka nüüd segast panema .